Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ʻetau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. Kimuʻa ke fai ʻetau ako Tohi Tapu, kole pē ke fai haʻatau lotu. Kei loko ʻetau toki hoko atu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, faingamālie moʻui ke mau fanongo ai ki hoʻo folofola. Mau kole atu Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo fakamāfanaʻi kimautolu. ʻA e folofola te mau ako mei he ʻaho ni, fakamaama ko e ʻuhinga ko hono malangaʻi, fakamaama ko e ʻuhinga ko ʻemau fanongo folofola, ko ʻemau manako pē ʻEiki ke mau fanongo ki hoʻo folofola. Ofi atu ai ʻa e tangata ki he ʻAfiona, fakapapauʻi ai ʻemau moʻui he kuonga faingataʻa ko eni. Tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo hotau kāinga, kimoutolu kau malanga, kau faifekau, kau akonaki, kimoutolu fanongo folofola, manako ke fanongo ki he folofola, kimoutolu kotoa pē ʻoku faʻa muimui mai heʻetau platform ko eni ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū, tau fakafetaʻi he faingamālie ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni, neongo ne kiʻi tuʻufoloa mai ʻetau ako Tohi Tapu, ka ʻoku ou fakaʻamu ke toe hoko atu hono malangaʻi e folofola, tau fakalea mālohi, tau lea oʻo ʻi hotau ʻaho mo hotau kuonga ke talaki ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai, mālō siʻi fua fatongia kotoa pē fai mei ʻapi na, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, moutolu mei tōkanga, moutolu pē mei falehanga, moutolu pē mei he ngaahi ngāueʻanga fakapuleʻanga, kau mā ʻi Tonga ni, kau mā fakamuli na foki. Mālō, mālō e fua fatongia, mālō e tauhi lotu, mālō e ngaahi ngafa kotoa pē, kau tau fakamoʻoni kotoa pē, ʻoua pē naʻa tau fiu he fai lelei, te tau utu pē hono ngaahi faʻahitaʻu ʻo kapau he ʻikai te tau vaivai. Folofola ʻoku ou fakaʻamu ke tau ako mei ai he ʻaho ni, taha pē ngaahi folofola ʻo e Sāpate ʻuluaki ko eni ʻo Sune, taʻu 2026, Sāpate ʻuluaki ʻo Sune, ko e taha e ngaahi folofola mei he Kosipeli, ko e Kosipeli naʻe hiki tohi Mātiu, vahe 9, pea ko e veesi 9 ki he 13, hiki mei ai ki he veesi 18 ki he veesi 26, ē, ko e ongo talanoa kehekehe pē eni ʻe ua, tau fakamaama hangē pē ko e anga maheni, te u ʻaonga kia kimoutolu, te u ke malangaʻi e folofola ni. ʻAonga kia kitautolu, fanongo malanga. ʻAonga pē foki ia kia kitautolu, ʻikai ke tau faʻa lava atu ki he ngaahi maʻuʻanga kelesi, ka ʻoku ou tui ko e faingamālie eni ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea, Mātiu vahe 9, pea ko e veesi 9 ki he 13, 18 ki he 26, pehē hono fakalea. Pea ʻi heʻene ʻalu ange ʻa Sīsū mei ai, naʻa ne sio ki ha tangata ʻoku nofo ʻi he fale tute, ʻa ia naʻe hingoa ko Mātiu. Pea ne pehē kiate ia, Muimui kiate au. Pea ne tuʻu ʻo muimui kiate ia. Pea ʻi he keinanga ʻe Sīsū ʻi he fale, tā naʻe ʻi ai e tokolahi e kau pōpilikane mo e kau angahala, naʻa nau haʻu ʻo fetākotoʻi mo ia mo ʻene kau ako ʻi he kai. Pea ʻi he mamata ki ai e kau Fālesi naʻa nau pehē ki heʻene kau ako, Ko e hā ʻoku kai fakataha ai homou tangataʻeiki pea mo e kau pōpilikane mo e kau angahala? Ka ka ongoʻi ʻe ia ʻo ne pehē, Ko e tangata faitoʻo ʻoku ʻikai maʻa e mālohi, kae maʻa e māhaki. Ka mou ʻalu ʻo kumi ki he ʻuhinga ʻo e meʻa ni. Ko e meesi ʻoku ou tangi ki ai, ʻo ʻikai ko e feilaulau. He naʻe ʻikai te u haʻu ke ui ʻa e angatonu, ka ko e angahala. Veesi 18. Pea lolotonga ʻene lea ʻaki e ngaahi meʻa ni kiate kinautolu, ʻiloange naʻe haʻu kiate ia ha matāpule, ʻo ne tūʻulutui kiate ia ʻo ne pehē, Ko e kiʻi fefine ʻaʻaku kuo toki pekia ni, ka ke meʻa mai, ʻo ʻai ho nima kiate ia pea te ne moʻui. Pea tuʻu hake ʻa Sīsū ʻo muimui atu, ʻa ia mo ʻene kau ako. Pea tā ko ha fefine kuo ʻau toto ʻo taʻu 12, naʻa ne ʻunuʻunu atu ʻi hono tuʻa, ʻo ne ala ki he pā ʻo hono kofu. He naʻa ne pehē ʻi hono loto, Kapau te u ala pē ki hono kofu, ʻe fakamoʻui au. Ka ka tafoki ʻa Sīsū ʻo ʻilo ia, ʻo ne pehē ki ai, ʻOua te ke manavahē, ngata, ʻoku fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. Pea naʻe moʻui ʻa e fefine mei he taimi ko ia. Pea ʻi he hū ʻa Sīsū ki he fale ʻo e matāpule, mo ne mamata ki he kau ifi fangufangu mo e fuʻu kakai ʻoku vālau, naʻa ne pehē, Mou mātuku atu, he ʻoku ʻikai pekia e taʻahine, ka ʻoku mohe pē. Pea nau luma kiate ia, pea ʻunuʻunu atu ʻo puke hono nima, Pea tuʻu ʻa e taʻahine, pea pavake atu hono ongoongo ʻo e meʻa ki he fonua kotoa ko ia. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ko ʻetau folofola eni. Tui folofola pē ʻoku tau alanga pē mo ia ʻoku tau faʻa fanongo ki hono malangaʻi. Ka ʻoku mālie, tau fakatokangaʻi maʻu pē ʻa e fā ʻi kosipeli, Mātiu, Maʻake, Luke, mo Sione. ʻI he ako fakalotukalafi pe fakateolosia ʻoku fakamatala ʻa e ngaahi fā ʻi kosipeli ko eni ʻoku ʻikai ko ʻenau fakamatala fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi ʻoku ui ʻe he fakapilitānia ko e Christologies. Pe ko hono fakatonga pe ko e Kalisitolosia. Pe ko ʻenau fakamatala ʻo Sīsū Kalaisi, pea mo e tuʻunga ʻOtua, tuʻunga Mīsaia, pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku nau kehekehe pē, Mātiu, Maʻake, mo Sione, mo meʻa ko e kau Siu kinautolu. Nofo pē ʻenau fakamatala ko Sīsū, naʻe hāʻele mai ia ki he loto fale Siu. Tau ʻilo ia, lahi taha pē mei he kosipeli ko eni ʻoku tohi ʻe Mātiu. He Sīsū, Mātiu 10, talaange ʻe Sīsū, ʻoua leva mou ō, ʻoua leva mou ʻalu ki he ngaahi Senitaile mo e ngaahi loto fale kehe, mou ʻuluaki ō pē ʻo kumi he sipi he loto fale pē ʻo ʻIsileli, loto fale pē ʻo e Siu. Sīsū maʻa e kakai Siu. Ko Luke tokotaha pē, hanga ko ē ʻe Luke ʻo fakamatala ʻAisea 61, ko e hāʻele mai ʻa Sīsū naʻa ne haʻu ʻo fakaʻā ʻa e mata ʻo e kui, fakaʻā e pipiki, fakaʻeveʻeva e pipiki, vete ange e haʻisia, pea mo e mafasia. Pea ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi naʻe ʻikai ke fakatangatanga pē ia ki he Siu. Naʻe aʻu atu ki he loto fale ʻo e Senitaile, aʻu atu ki he loto fale ʻo e angahala, siʻi kau uitou mo e tamai mate, mo siʻi kakai masiva, mo tukuhāusia ʻo e sōsaieti. Naʻe haʻu ʻa Sīsū ki ai. Ko e, ʻoku kehekehe pē ʻenau ngaahi fakamatala, tautefito ʻia Mātiu, Maʻake mo Sione, Sīsū maʻa e Siu. Ko Luke, Sīsū maʻa e Siu pea mo e angahala. Mo e kakai kotoa ʻo lave ai kitautolu ʻi Tonga ni. Kae kehe, ko e talanoa ia ʻo Mātiu. Tau fanongo tautolu he ʻaho ni ko e ui eni ʻo Mātiu. ʻOsi mahino kiate kitautolu ko Mātiu talamai ko e tānaki tukuhau, naʻe ʻi he fale tute. Mahino mo meaʻi pē ko e fale tute, meimei tuʻu ia he ngaahi kau matapā, he ngaahi matapā, ʻe hū he ngaahi matanikolo, hangē ko e hū ki Selusalema, hū ki he ngaahi vilisi, ʻoku ʻi ai foki e ngaahi kauʻāfonua. Pea ko e ngaahi fuʻu matapā lalahi ko eni ʻoku hū atu pea mo hū mai ʻa e sola mo e vūlangi, hū atu e Siu, hū mo e kakai, ʻoku tuʻu pē ʻa e fuʻu fale tute he kau matapā ko ia. ʻA ia ʻoku nofo ai ʻa Mātiu ke ʻeke totongi e ngaahi tute fakakuata, ngaahi sēniti ke totongi, ʻe hū atu pea mo hū mai e kakai kotoa pē. Fakatokangaʻi ange, ko e ngāue lelei, ngāue pē naʻe tonu ke fai, ngāue pē ke fai ko e tānaki ʻa e ngaahi sēniti, ke langa ʻaki e fonua, ngaahi ngāue tuku kehe ange ʻenau toki ala ʻanautolu ia ʻo kaihaʻa. Nau ala ʻanautolu ki he ngaahi totongi kuo nau maʻu, nau toe lahi ange ʻenau toe tānaki, ʻenau toe tuʻu ko e ʻuhinga ke kumi honau tuʻumālie, tuku kehe ange pē ia. Kae kehe, ko e ngāue naʻe fai ʻe Mātiu, ko ʻene ngāue ia, hangē ha economist, pe ko e accountant, paʻanga. Pea te tau ʻiloʻi pē tautolu ia mei he founga ʻene hiki tohi, ko e accountant, ko e tangata tānaki tukuhau, tānaki tukuhau, fiemaʻu ke fakamāʻopoʻopo lelei, fiemaʻu ke maau, maau taha, ʻoku ʻikai ke ʻilonga pē ʻene hiki tohi. Kamata pē ia mei heʻene vahe ʻuluaki, mei heʻene hanga fakamatala e fuʻu tala hohoko, chronology, tala hokohoko, meia ʻĒpalahame, ʻo aʻu kia Sīsū Kalaisi. Mahino ko e loto fale pē ʻo e Siu, meia ʻĒpalahame, ko e tamai ia e kakai Siu, ʻĒpalahame, kia Sīsū Kalaisi. Ko Luke ia, kamata meia ʻĀtama, ʻuhinga kātoa, Siu, Senitaile, mo māmani kātoa. Mo e hoko ʻa Sīsū Kalaisi, ko e fakamāʻopoʻopoʻanga ia ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻA e tohi Taʻanga, ʻa e tohi Lao, ʻa e tohi ʻa e kau palōfita. Ko ʻenau fakamāʻopoʻopo ko Sīsū Kalaisi, ko e uho ia, ko e senitā ia, ko e ngaahi palōfisai, ngaahi vīsone, kuo fakaai kotoa ia ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e tefitoʻi taumuʻa ia ʻo e hiki tohi ko eni ʻa e kosipeli, ʻo e hiki tohi ʻe Mātiu. Kae kehe, mālie e talanoa ʻo e ʻaho ni, ʻetau fanongo ki hono ui ko eni ʻo Mātiu ʻi he pongipongi ni, ē? Ko e ui ko eni naʻe fai mei he fale tute. Pea ko e meʻa mālie ia heni he veesi 9 pehē, naʻa ne pehē kiate ia, muimui kiate au. Pea ne tuʻu ʻo muimui kiate ia. Ko e fakamatala eni. Naʻe ʻikai ke toe tala mai ha ʻuhinga ia. Naʻe ʻikai ke toe pehē mai ʻe Mātiu, fakamolemole ko e kiʻi sēniti, ko e ngāue eni ʻoku maʻu ai e kiʻi mā hau fāmili. ʻIkai ke toe fai mai haʻane ʻuhinga, tala mai ke u ʻalu ki, ʻo leva hifo ka tau kamata muʻa he uike kahaʻu. Tala mai, Pea ne tuʻu, pea ne muimui kia Sīsū. Ē? Meʻa mālie ia. Haʻu, ʻoku ʻikai ke mahino ki ai, heiʻilo pe naʻa na ʻosi maheni. Heiʻilo pe naʻe ʻiloʻi ʻe Mātiu ko hai e tangata, mahalo pē naʻa ne fanongo talanoa. Ko Sīsū eni. Ē? Sīsū eni naʻe ʻaloʻi, fakamoʻoni ki ai e ngaahi palōfisai, ko e Mīsaia eni, ko e Fakamoʻui eni ʻo māmani. Heiʻilo pe naʻa ne fanongo ki ai. Ka ko e meʻa ʻoku tau ʻilo mei he hiki tohi naʻa ne tuʻu, pea ne muimui. ʻIkai ke toe fai ha tali. No response at all naʻe fai ʻe Mātiu kia Sīsū. Meʻa pē naʻa ne fai ko ʻene tuʻu hake ʻo ne muimui. ʻIkai ke ne ʻilo pe ko e hala tau he mate, pe moʻui, laka atu, fononga pē ʻa Mātiu. ʻIkai ke ko e kiʻi ʻulungaanga ia ʻoku mālie ʻe fai ʻe Mātiu hono ui ko eni he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke toe fai haʻane lea. Toe ʻikai ke toe fai haʻane lau. ʻIkai toe haʻane ʻuhinga. ʻIkai toe haʻane fakakaukau pe hano poto. Pe haʻane meʻa ke ne toe hanga fakauouaʻi ʻa e ui kuo fai ʻe Sīsū kiate ia. Tala mai naʻa ne tuʻu, pea ne muimui. ʻIkai ke ʻosi koloaʻia pē kiʻi foʻi veesi ia ko eni ki hano malanga, fakakoloa lahi pē ia kia kitautolu. Pea hoko atu e talanoa, muimui ko eni naʻe fai kia Sīsū, veesi 10, veesi 11, pea nau ō ʻo fai ʻa e keinanga. Naʻe ʻikai ke mahino pe ko fē feituʻu ko eni, ka ko e manatu, ka ko e matamata pē ko e ngaahi, ko e feituʻu ko eni naʻe ʻi ai e tokolahi, naʻe ʻi ai e kau pōpilikane, naʻe tuifio, naʻe ʻi ai e kau angahala, naʻe ʻi ai e kau ako ʻa Sīsū, pea ʻi ai foki mo Sīsū, pea mo ʻene kau ako, ē. Pea nau fai e tākoto ko eni, ʻo fai ai e lea ko eni mei he kau Fālesi, veesi 11. Pea pehē ʻe he kau Fālesi ki he kau ako ʻa Sīsū, manatu kuo ʻosi kamata ui foki eni e niʻihi pē he kau ako, ʻo aʻu mai ko Mātiu. ʻO pehē atu ki he kau ako ʻa Sīsū, ko homou tangataʻeiki ia ʻoku keinanga pē mo e angahala, pea mo e pōpilikane. Manatuʻi foki e fakafoki e kau Fālesi, ē? Manatuʻi pē ko e kakai lelei pē ia, ko e kakai fakahoko fono. Ko e kakai eni ʻoku nau ako tohi, ko e kau faiako Tohi Tapu ē. Tohi Tapu ko ia kuonga ʻa Sīsū, ko e Fuakava Motuʻa ē. Ē, ngaahi tohi lao, ka mo e tohi kau palōfita. Ko e kakai lelei pē ia. Ē, naʻa nau nofo ki he tau fatunga motuʻa, naʻa nau pukepuke ai. Faʻahinga tau fatunga motuʻa, meʻa kotoa pē ʻoku hā, pau pē ke fakatonu ki he meʻa ʻoku ʻi ai e folofola. Pea ko e fehuʻi naʻa nau fai ko ē he ʻaho ni ia. Ko ʻenau fehuʻi tautolu fakatatau pē ia ki he meʻa ʻoku hiki tohi he folofola. Hangē ko e tohi ko ia ʻia Levitiko. Ē, ko e te te angahala kapau te te tokoto ha feituʻu ʻi ai ha angahala. Te te angahala kapau te te keinanga fakataha mo e kau angahala. Fiemaʻu ke te keinanga mo e kakai pē kuo ʻosi papitaiso. Kakai ʻi he kamu, pe kuo ʻosi fai feilaulau. Kakai kuo fakamaʻa, fakahaohaoa, fakamāʻoniʻoni, faka-Siu. Ko e kakai pē ia ʻoku te feohi mo ia. ʻA ia he te tākoto mo e angahala, kuo pau ke te ʻalu kita ʻo fai feilaulau. ʻA ia ko e fehuʻi ia naʻe fai. Ē? Ka kehe, toe hanga foki ʻe Sīsū ia ʻo fakamahino he ʻaho ni ka tau vave pē foki ʻetau fakaʻuhinga tautolu, pehē ko e foʻi kovi, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke sai, ē? Ko e meʻa fakatokanga lelei pē ia, naʻe fai ʻe he kau Fālesi, ko e ʻuhinga toki kehe honau loto ʻanautolu naʻe ʻikai ke taau, toki kehe honau ngaahi loto, ʻe anga ʻenau fakaʻuhinga, naʻe ʻikai pē ke nau tali nautolu ko Sīsū. ʻA eni, ko e Mīsaia ʻa eni. Manatuʻi ʻoku ʻi ai pē foki e tui ʻa e kau Siu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku teʻeki pē foki nau tui nautolu hoko mai Mīsaia. ʻOku nau kei talini atu pe ko e hā pē hoko fakakū mai ai ʻa e Mīsaia. Ka kitautolu Kalisitiane, naʻe ʻosi hoko mai he taʻu 2026 kuo hili. ʻO pekia, pea ne toe tuʻu, ko hono taʻataʻa ko ia ia, hotau vai fufuluʻanga. Ē, ka ke fai ai ʻenau fehuʻi ko eni. Ko e ʻuhinga heʻenau fehuʻi, ʻo hā tokoto ai ʻa Sīsū pea mo e angahala. Pea hanga ʻe Sīsū, ʻa ia ʻoku tefito leva ʻetau fakaʻuhinga, tefito e fakaʻuhinga ko eni, yes, pe kuo hā, pe naʻa nau fai he loto kovi, pe naʻa nau fai he ʻikai ke loto tauʻatāina, pe naʻa nau loto kovi kia Sīsū. Ka ko e meʻa ʻoku tau ʻilo tautolu ko e poini mahuʻinga naʻe hiki tohi ai ʻa e konga ko eni, ko e ʻuhinga ko e tali ko eni ʻa Sīsū ʻi he veesi 12 mo e veesi 13. Pehē ʻe Sīsū, ka ka ongoʻi ʻe ia ʻo ne pehē, ko e tangata faitoʻo, ʻoku ʻikai maʻa e mālohi, ka maʻa e mahaki. Ē? Sio, ʻoku tau toki ʻilo leva ʻe tautolu ia he tali ʻa Sīsū, ʻo toki ʻuhingaʻi, ʻio, fakamahino leva ʻe Sīsū, meʻa lelei pē ia, tauhi ʻa e ngaahi māʻoniʻoni ko ē, tauhi ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ka ko e hoko mai ʻa Sīsū ko eni, naʻa ne ʻuhinga ʻene hoko mai ki māmani, ko e ʻuhinga ko e angahala. ʻAlu ha taha ia ako toketā sino ʻi māmani, ko ʻene haʻu ʻana ia ko e ʻuhinga ke haʻu pē ia ke moʻui lelei. Tau ko e ʻikai ke ʻaonga ia. Ē? Ka haʻu ia ki Tonga ni, moʻui lelei pē ʻa Tonga ni, tau ko e ʻikai ke maʻu haʻane ngāue ʻana. Ka ko e ʻuhinga e ʻalu e ako toketā fakasino, ko e ʻuhinga ke ne foki mai, Ko e ngaahi mahamahaki, ngaahi fokoutua ʻi hotau sino, ko hono ʻaonga ē, tatau tofu pē ia pea mo e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē? Ko e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ke fakamoʻui, ʻoku ʻikai ko e māʻoniʻoni, ʻosi mahino e māʻoniʻoni ia. Ka ke fakamoʻui ʻa e angahala. Ē, ke fakataulama e angahala ʻoku ʻi ai hono faingamālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Veesi 13, toe folofola leva ʻa Sīsū. Ka mou ʻalu ʻo kumi ki he ʻuhinga ʻo e meʻa ni. Ko e meesi ʻoku ou tangi ki ai ʻoku ʻikai ko e feilaulau. He naʻe ʻikai te u haʻu ke ui ʻa e angatonu, ka ko e angahala. ʻI he talanoa mālie, tau kiʻi nofo fakakaukau ki he veesi 13. Ka mou ʻalu ʻo kumi ki he ʻuhinga ʻo e meʻa ni. Ka mou ʻalu ʻo kumi, ko e tali foki eni ki he kau Fālesi. ʻA ia ko e hangē eni hano toe fekau ʻe Sīsū e kau Fālesi. Mou toe ō ʻo lau fakalelei ʻa e Tohi Tapu. Mou toe ō fakaʻuhinga fakalelei. Ē? Ke fakaʻuhinga fakalelei ʻa e Tohi Tapu, ʻa hangē ko e ngaahi meʻa ʻoku nau fakaʻuhinga ki ai. ʻIo, ʻe ʻi ai ʻa e Mīsaia. Tau ʻiloʻi ko tautolu mei he Fuakava Motuʻa ʻoku palōfisai ai e Mīsaia. ʻE haʻu ʻo fakaʻeveʻeva e pipiki, ʻe haʻu ʻo fakaʻā e kui, ʻe haʻu ʻo veteange e angahala, ʻe haʻu ʻo fakamālanga hake ʻa e lōmekina. ʻOsi ʻilo ʻe tautolu. Pau ʻe laulau fakalelei ʻa e folofola ia, ke mahino, ʻe mahino pē ʻa e ʻuhinga e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia, ē? Mālie ʻeku nofo fakakaukau ki he kiʻi foʻi veesi ʻo e taimi ni kuo fetuiaki e poto kehekehe. Kuo fetuiaki ʻa e ʻilo. Kuo fetuiaki ʻa e ngaahi mafai. Kuo hake e ngaahi poto, hake e meʻa kotoa pē. Ē? Ko e meʻa mahuʻinga taha Kalisitiane ke tau fai, ke tau foki ki heʻene folofola. Tau toe foki ʻo lau fakalelei e folofola. Ngaahi fakaʻuhinga fakateolosia, ngaahi tokāteline, ngaahi tui kuo hake ʻuta he kau, ʻo malangaʻi ʻaki pē he kau faifekau, malangaʻi ʻaki he kau faiako Tohi Tapu, malangaʻi hotau kuonga. Fele ʻa e ngaahi lotu kehekehe kuo tau sio ai he social media. ʻE fakamatala mai e tui ʻa ē, fakamatala mai e tui ʻa ē, fakamatala. Ko e meʻa ʻoku ou fakahinohino kitautolu he folofola naʻe fai ʻe Sīsū ki he kau Fālesi. Tau toe foki, tau toe foki. Mou ō ʻalu ʻo kumi ki he ʻuhinga e ngaahi meʻa. Ko e talaange foki kau Fālesi, mou kumi ange ki he ʻuhinga e hoko mai ʻa Sīsū. Pea ka tau ka vakili e Fuakava Motuʻa meia Sēnesi kia Malakai. Tā moʻoni pē Sīsū ia. Naʻe ʻi ai e tala e ngaahi lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni, ka naʻe ʻi ai e ngaahi vīsone ʻe ʻi ai ʻa e Mīsaia. ʻE hoko mai ia ke veteange, ke fakamahino ʻoku ʻikai pōpula e tangata ki he lao pea mo e tuʻutuʻuni, kae pōpula e tangata ko e ngāue ʻa e angahala. Pea ko e hoko mai leva e tokotaha ko ia, ke ne haʻu ʻo veteange kitautolu mei he angahala ko ia. Pea ke tākoto fakataha e pea, pea mo e lami, ke tākoto fakataha ʻa e pēpē toki fanauʻi, ko e lea e folofola. Pēpē toki fanauʻi pea mo e ngata palasa. Ē, mo e ngaahi tui fio ʻa e angahala mo e māʻoniʻoni. ʻUhinga ia hoko mai e Fuakava Foʻou. ʻUhinga ia hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke kei tauhi lao pē Fuakava Motuʻa ʻo hangē ko e fai he kau Fālesi. Ka tau ō atu. Hoko mai, ʻa e lea atu, ʻalu atu e mālohi ʻo kilala hake, fakamālanga hake e vaivai. Ala atu e vaivai ʻo tekenaki he mālohi. He ko e hoko mai ʻa Sīsū, naʻa ne hoko mai ke ʻohake kitautolu faʻahinga e angahala. Fuʻu sipi ʻe toko 100. Hanga mole ʻa e kiʻi tokotaha, tuku ʻe Sīsū e toko 99. Kae ʻalu ʻo kumi e kiʻi tokotaha, ko tautolu ia. Ko e fakamatala ia e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke kumi e angahala, ko au ia pea mo koe. Ē? Ka ko e poini, tau toe foki ʻo lau e folofola. Lahi e malanga, lahi e malanga fakapoto. Vai e akonaki fafai mai kimautolu, kau holomuʻa e malanga. Vai malanga lalahi ʻe ua, to fotu mai pea mei he tuʻunga malanga. Ko e malanga fakalaumālie, pea mo e malanga mālie. Malanga mālie ko e poto, tulitulifua e tangata ki he ngaahi mafai. Ē, fai ke fanongo e kakai, mālie, mālie, mālie foʻi malanga mālie. Ē, ʻosi ko ē ʻa e malanga pea ʻalu atu tangata malanga, fakaʻekeʻeke holo e kau talitali malanga, naʻa hā e foʻi malanga. Pehē atu e kau tala, mālie. Ka ko e fehuʻi naʻa hā, naʻe fakalaumālie, naʻe touch hotau lau, naʻa tau ongoʻi naʻa tau kafo, naʻa tau ongoʻi ʻoku tau fiefia, naʻa tau ongoʻi ʻoku maʻupu hotau laumālie, ʻikai. Foʻi mālie pē. Kehekehe pē mo ha malanga fakalaumālie. Naʻe tuku e malanga pea tau ongoʻi kafo hotau loto. Naʻa tau ongoʻi we are inspired by the Holy Spirit. ʻOku hanga he Laumālie ʻo fakahō e mānava moʻui kia kitautolu. Ko e palanga fakalaumālie. ʻOku ʻikai ke tulitulifua ia ke mālieʻia e tangata. ʻOku tulitulifua e malanga fakalaumālie ke hōifua mai ʻa e ʻOtua, ke alasi he Laumālie ʻa e loto mo e laumālie ʻo e kakai. Malanga ia, malanga mei he folofola. ʻOku ʻikai ke malanga ia mei he wisdom pea mo e poto ʻa e tangata. Kae kehe, ko e kiʻi foʻi lea mālie kapau ʻe malanga, ka tefito mei ai te malanga. Ka mou ʻalu ʻo kumi ki he ʻuhinga ʻo e meʻa ni. Ē? Hoko atu leva e kiʻi foʻi laine hoko pē veesi 13 pehē ʻe Sīsū, ko e meesi ʻoku ou tangi ai. Meesi, ko e hā e ʻuhinga e meesi, ka ʻoku ʻikai ko e feilaulau. Meesi maʻa e angahala, ko e ʻuhinga naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū. Ka ʻoku ʻikai ko e feilaulau, ē? Ko e feilaulau hono tuku noa pē, ʻikai ke tau kau ia he lave, ʻikai ke, ē? Naʻa tau vakai hifo ki he tauhi lotu, pea mo e fononga, ngāue ʻoku tau fai he siasi. Naʻa ko ʻetau ngāue ʻoku fai ko e feilaulau pē siʻi kakai he siasi. Ē? Siʻi uitou, ʻa e tamai mate, siʻi kau tokavaivai, ʻa e masiva, marginalized, vulnerable people. Naʻa ko e ngāue ʻoku tau fai, ko e ʻuhinga ko e ngaahi tulituli kitautolu ko hotau lakanga. Tulituli kitautolu ko hotau mafai. Teke hotau lakanga mo hotau mafai pea fakamoaloʻia kitautolu heʻetau kau taki pea promote kitautolu ki he ngaahi tuʻunga maʻunga ko e ʻuhinga ko e miliona mo e hā ʻetau misinale mo e hā. Kae lōpekina siʻi kakai he siasi. Ē? Tangi mai siʻi laumālie ko ia ki ha meesi ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko ʻetau ngāue fai ko e fakatau malingi e meesi mo e kelesi ʻa e ʻOtua ke ʻinasi, pea fakamalanga hake ai e kakai ko eni, ʻi loto fale ʻo e siasi, ʻetau fāmili. ʻIkai ke mālie ʻaupito, mālie. Ko e ʻuhinga naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū. Ko e meesi ʻoku ou tangi ki ai, ʻo ʻikai ko e feilaulau. Ē? Tau fakatokangaʻi, ko e meʻa lelei, tau fakakoloa eni ki he Uēsiliana, kae ʻumaʻā e lotu fakakalisitiane kotoa pē. Taʻu eni kuo hokosia e taʻu 200 e lotu. Talu mei he 1826, aʻu mai ki he taʻu 200 eni, pe ko e senituli ua eni ʻa e lotu ʻi Tonga. Ko e meʻa lelei pē ke tau sivisiviʻi, meʻa lelei pē ke tau vakavakaiʻi. Pe ʻoku tau tangi, kau tautolu kau faifekau, kau tauhi ʻaho, kitautolu kau akonaki, ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, ʻoku tau tangi nai ki ha meesi ke hifo, ko e ʻuhinga ko siʻi kakai e siasi, e kakai ko e talanoa e tohi Fakahā, naʻe fakatau mai ʻaki e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau tauhi. ʻOku tau tangi nai ki ha meesi, pe ʻoku tau tangi kitautolu ki ha feilaulau. Ē? ʻO siʻi kakai ko eni. Ko e meʻa naʻe ʻeke ʻe he kau Fālesi. Ka haʻu tokoto ai pea mo Mātiu, ko e fuʻu tangata tauhi tukuhau. Kākā, ko e pōpilikane, ko e angahala. Kākaaʻi e tukuhau e kakai. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko mai ʻa Sīsū? Talaange ʻe Sīsū, mou lau lelei homou Tohi Tapu. Mou ō ʻo fakaʻuhinga ke tonu ai, ʻuhingaʻi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOua ʻe fakaʻuhinga halaʻi. Ke mou ʻilo e ʻuhinga, naʻa ku haʻu, naʻe ʻikai ke u haʻu ʻo feilaulau. Ka naʻa ku haʻu ke tangi ha meesi maʻa siʻi kakai ko eni. Naʻe haʻu ʻa e mālohi maʻa e mahamahaki. Naʻe haʻu ʻa e māʻoniʻoni ko e ʻuhinga ko e angahala. Ko kitautolu ia. He te u fehuʻi ko hai ko ʻeku māʻoniʻoni he māmani ko eni. Hala. Teʻeki ai ha taha ke ne māʻoniʻoni. Tuʻunga haʻatau. Ko ʻetau māʻoniʻoni ʻe lau maʻa kitautolu ko e ʻuhinga pē taimi ʻoku tau tui ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku lau ʻene māʻoniʻoni ko haʻatautolu ia māʻoniʻoni. Pea lau ʻene ʻea he puleʻanga ʻo e ʻOtua ke hoko ai kitautolu ke tau kaungā ʻea ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kae kehe, mālie. Aʻu atu ki he kiʻi foʻi laine fakaʻosi e veesi 13 pehē, naʻe ʻikai te u haʻu ke ui ʻa e angatonu, ka ko e angahala. Make sense pē ia. Ke hoko mai Sīsū, ko hai ko ā ʻoku angatonu ʻi māmani? Toki hangē naʻe kakai naʻe angatonu, talanoa ki ai e folofola, ko Siope, ʻEpalahame, ka kinautolu. Ka ko hai ko ā ʻoku angatonu? Ko kitautolu ko eni ko e fuʻu kau angahala pē kitautolu. Ko e hoko mai ʻa Sīsū, ko eni ko e hoko mai pē kiate koe, ko e hoko mai pē kiate au. Ke tangi ki ha meesi, ki ha kelesi, ke tau lave ai, ke tau ʻio, ke tau ʻā, fakatomala, tau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tafoki mei heʻetau ngaahi kovi, tau hao mei he ano afi, mo e fakamaau ʻoku tuʻunuku mai, ka tau ʻinasi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi. Hoko atu ki he veesi 18 ki he veesi 20, ē? Mālie e kiʻi foʻi konga talanoa ko eni, 18 ki he 20. Manatuʻi ko e talanoa eni ia ki he hili ko eni e fai e ngaahi folofola ko eni ʻa Sīsū mo e akonaki ko eni naʻe fai ki he kau Fālesi, pea mo hono ui ko eni ʻo Mātiu, tuʻu ʻa Mātiu, muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻAlu atu e tangata hangē ko ʻetau fanongo ko ē ki he folofola. ʻAlu atu e tangata ko e ʻuhinga ko hono ʻofefine, ko e toki pekia ni pē. Ē? Pea ko e taumuʻa leva e fononga ʻa Sīsū, ko ʻene tuʻu ki ʻolunga mo ʻene kau ako, ko e fononga ki he ʻapi ko eni ʻo e tangata kuo pekia hono ʻofefine. Lolotonga ʻai tauangaʻa e ʻapi, lolotonga halotulotu e kakai, nau mūnoa, mourning, ʻa e siʻi kakai ko ē. Kae kehe, ko e vahaʻa e fononga ko ē ʻa Sīsū ko eni, ʻene fononga ki he ʻapi ko eni, naʻe ʻi ai ʻa e siʻa fefine ʻi he veʻe hala. ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu hono hisitōlia, pe tala mai pē, meʻa pē ʻoku tau ʻilo naʻa ne siʻi fokoutua, ʻi he fokoutua ko eni ko e ʻautoto. ʻI feʻunga mo e taʻu ʻe 12. ʻEne tokoto ʻi he veʻe hala ko eni. Pea tala mai he veesi 20 pehē, naʻe pehē ʻe he fefine ʻi hono loto, mālie atu, ē? Naʻe pehē ʻe he fefine ʻi hono loto, ka u ka ala pē ki he pao hono kofu, ʻe fakamoʻui au. Pehē ʻi hono loto. ʻIkai ke tala mai naʻe ʻikai ke fakakaukau, naʻa ne fikaʻi, pe ko e meʻa naʻa ne sio ki ai, pe ko e meʻa naʻa ne experience, ē? Pe ko e meʻa ʻoku ne maheni ai. Ko e meʻa ko ē naʻa ne pehē ʻi hono loto. Tā naʻe siʻi tokoto pē ʻa e fefine ni, ʻi he taʻu ʻeni ʻe 12. Taʻu ʻeni ʻe 12 ʻene faingataʻaʻia, ʻautoto siʻono sino, hake mo hifo e fononga, ka ko e koloa fufuna ʻi hono loto. Koloa lelei naʻa ne ʻaʻau ʻi hono loto, ʻo hake ai ʻene tui ko eni, ka u ka ala pē ki he pao hono kofu, te u moʻui. Fakamāfana, fakamāfana. Tala mai naʻa ne ala ki he kapa, ki he pao e kofu ʻo Sīsū, ko e kiʻi tapa pē ʻi he kofu, pulupulu faka-Siu, ʻosi hono kiʻi teunga pea noʻotaki ʻa e teunga e tangata Siu, pea lī leva mo hono ngaahi pulupulu ko e ʻuhinga ko e toafa foki. Pea te lī ko e pulu ko ʻene kiʻi ala pē ki he kapa, ki he pao e kofu ʻo Sīsū. Tala mai naʻe, he fakamatala ia ngaahi kosipeli kehe, naʻe ongoʻi ʻe Sīsū mahuʻi ʻa e ivi pea mei hono, mei meiate ia. Pea ne tafoki hake ki he fefine pea ne talaange ʻia Mātiu, ʻoua te ke manavahē, ngāʻata, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui, ē? Fakamoʻui koe ʻi he meʻa naʻe langa mei loto, langa mei, ē? Ko e fakatokangaʻi, ko e meʻa kehekehe ia ʻo e ʻaho ni. Tau aʻu mai ki he ʻaho ni kuo lahi, lahi e thinking, wisdoms ʻa e tangata, ē? Mālie ʻoku ʻi ai e fakahinohino ʻa e kau fatu teolosia, ko e senituli, ē? Mahalo ko e senituli 17, senituli 18, ʻoku nau pehē ko e identify ʻo e tangata kotoa pē ʻoku haʻu mei he meʻa ʻoku ne fakakaukau. I think, therefore I am. ʻA e mālie naʻe pule taha e kau puleako mālōlō, kau teolosia ʻo pē ʻa e Pasifiki, Toketā Moenoa Puloka. Naʻe pehē ʻe Moenoa ko Tonga ia ʻoku ʻikai ke tipeni, ʻoku ʻikai ke tipeni ʻene identity ʻaʻana ia ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku ne fakakaukau. Ko e Tonga ia, I feel, therefore I am. Ē? Ko ʻene ongo, ʻa e ongo ʻa e Tonga, tau moʻui ai pē ʻi he ongo. Ongo ʻa e Tonga, haʻu Tonga, tauhi e Tonga ni ki he tuofefine, tuofefine ki he Tonga ni, tauhi e tamai mo e faʻē, tauhi e kāinga, tauhi e faʻē tangata, ʻa e ʻilamutu, ʻa e mehikitanga, tau tauhi e tuʻa ki hotau houʻeiki, ki hotau tuʻi. Fai ʻaki e ongo, fai e mei loto. Ē? Pea ko e mei loto, mei he pupunga ko ia, mo e pupunga koloa ʻoku ʻi hotau loto. Ko e pupunga ko e koloa lelei. ʻO hangē ko e talanoa ki ai e fefine. Talamai naʻa ne pehē ʻi hono loto. Ē? Pea ʻoku ou tui ko e fakalotolahi, ko e ngāue, ko e tauhi lotu, tau fai e ngaahi ʻaho ni. Fai mei loto. Fai mei loto. Ē? Ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku fai ia ʻi hotau loto, ʻoku ʻafio ʻi loto. Pea ko e fakamāfanaʻi ʻo ʻetau foaki, mo ʻetau ngāue, mo e fai meʻa ngāue ʻoku tau fai he siasi, ʻoku fai mei loto. ʻOku ʻikai ke fai ia mei tuʻa. Mālō pē tā e fasi mo e hā, mo e hā e ngaahi meʻa kehe. Tokua ka heʻikai ke māfana. ʻIo, ke tau foaki pē tautolu ka ko e kiʻi meʻa ʻe fai pē pea māpuhoi. ʻE ʻohovale pē kuo foʻi. Ē? He ko e ʻuhinga he ʻoku feinga pē mei tuʻa ke fakamāfanaʻi, ʻikai. Fiemaʻu ke fakamāfanaʻi mei loto. ʻAi hangē ko e fai he kalasi ʻaho. Ngaahi maʻuʻanga kelesi. Ko e ʻuhinga ke tanunga koloa lelei ʻi hotau, ke māfana hotau loto. He ko ʻene hanga māfana pē hotau loto, ʻo ne hanga fakamāfanaʻi ʻetau ngāue ki tuʻa he siasi, fāmili kae ʻumaʻā e fonua. Tonu e foaki, tonu ʻetau meʻa kotoa pē, tonu ʻetau tauhi lotu, tonu ʻetau tauhi hotau vā ko hotau kaungā fononga, tau vā ki hotau ʻOtua, ko e hā e ʻuhinga, he ʻoku fai mei loto. Hangē ko ʻene fai ʻe he fefine ko eni. Naʻa ne pehē ʻi hono loto, kau ka ala. Ē? He ko e loto ʻoku ʻikai ke toe ufi ia. ʻIkai ke pehē atu he loto ko e ʻatamai ē te ne, ʻe sio atu pē ki he hala ʻikai, ʻe te u ʻalu au ʻi he faingataʻaʻia, ko e loto ia, fononga pē ia. Lau ki ai e punake, hala tau he mate pe moʻui, laka atu pē, ko e ʻuhinga ko Sīsū ʻoku taki, ko e angi ia ʻa e loto. Angi ia ʻa e loto, pea ne fokotuʻu ai ʻa e moto ko eni ʻa e Uēsiliana, Kolisi ko Tupou, ko Tonga, moʻunga ʻaki ai hono loto. Langa ia e loto. Pehē pē he loto, hake he moʻunga, hifo e teleʻa. Ko e ʻuhinga ko ʻene fononga. Talamai ko Sīsū, ko e mahuʻinga ia e loto. Mahuʻinga ia e loto. Ē? Fai ai e fakamoʻui ko ē naʻe fai ʻe Sīsū maʻa siʻi fefine ko e ʻuhinga ko ʻene tui. Toki aʻu mai e fononga ia, toki aʻu ʻa Sīsū ia ki he fononga, manatuʻi foki ko e foʻi talanoa mei veesi 14, ko ʻene ʻalu ʻata, ē, ki he kiʻi fefine ko ē naʻe siʻi pekia, ʻofefine ʻo e tangataʻeiki ko ē, talamai naʻa ne hanga ʻo tuli ʻa kinautolu, mou mātuku atu. Talamai naʻa ne ala pē ki he kiʻi taʻahine pea talamai naʻa ne tuʻu. Pea pavake atu e ongoongo ko ia. Ē? Mahino pē ʻa e ivi ia, Mīsaia ʻa e ʻOtua. Mahino ka ko e meʻa ʻoku mālie hanga he kiʻi foʻi talanoa ia ko eni veesi 20, 21, hanga distracted, ē? ʻA e foʻi main talanoa, ko e talanoa hangē ha talanoa naʻe ʻalu kia Sīsū, ke ō ki tahi, kae afe ia ha fale koloa, ʻo hoko ai e foʻi main event ia ko eni. Ko e fononga eni ʻa Sīsū ia ke ne ʻalu ki he ʻapi ʻo e tangata ko eni, naʻe ʻi ai hono ʻofefine naʻe pekia, kae distracted he fefine naʻe langa ʻi hono loto, ne ala ki he pā ʻo e kafo ʻo Sīsū. ʻO ne maʻu ai e moʻui. Fakafetaʻi. Ko e ongo talanoa ia. Ongo talanoa. Kapau te tau toʻo ha ngaahi fekau. Ui kitautolu hangē ko Mātiu. Tuʻu, muimui. ʻAho ni ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga ia ke tau toe fakatautoloi. Tali ai ko Sīsū Kalaisi, fakatomala leva. Kuo ofi tau fakatomala ʻi tautolu he kuonga ni. Kehe e kuonga ni ia. ʻA e tauhi lotu. ʻA e fetuʻusi he lotu, ʻa e mapakipaki, ʻa e tuʻu e kakai ke kumi tuʻunga mo e mafai. Melieʻia ange e kakai ia ke kumi ha tuʻunga mo e mafai. Ē, ko ʻene toʻo pē hoku lakanga ʻaʻaku, mavahe au mei, pea ko e ʻaho ni ia. Ē, ko e fekau ko e ʻaho ni ia, tau tuʻu hake muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē, muimui fakatoʻotoʻo leva, ʻoua toe tautoloi. Talavou mo e finemui, ʻoua toki tali tokua ke te toki fuʻu lahi, ʻikai. Longaʻi fānau, tautolu talavou mo e finemui, kau young couples. Fakatomala leva. Kapau ke mamata pea ke fanongo mai ki he ako Tohi Tapu ko ē. Fakatomala leva. Lotu, ʻEiki Sīsū. ʻAfio mai, hāʻele mai. ʻOku ou tali koe ki heʻeku moʻui. Fakatomala leva. Hangē ko e fai ʻe Mātiu. Tuʻu leva, muimui. Liʻaki. Liʻaki e ngaahi matelie kotoa pē. Liʻaki e māmani ko eni, mo e koloa mo e meʻa kotoa pē. Ka tau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, tau toe foki, ngaahi meʻa fihi he moʻui ko eni, ʻe fanongo ke, ʻikai ke tau ō tulituli ke kumi ki he social media, kumi ki he poto, ki he toketā, pe ko e palōfesa, ako Tohi Tapu, pe ko e hai, kumi ki he faifekau, ʻikai. ʻA foki ki he Tohi Tapu, lau e Tohi Tapu ke toe mahino ange. Lau pea ke lotu, fā, mau fā, fā pē he poʻuli lahi, ʻEiki ʻe tokoni mai. Fakamaama kimautolu he folofola. Tau foki ki he Tohi Tapu ke lau fakalelei. Fakatonutonu kitautolu ki he moʻoni e folofola. Tangi ki ha meesi. Ko e ʻuhinga ko siʻi kaungā fononga marginalized. ʻOua te tau tangi ha feilaulau. Pe ʻoku tau nofo pē tautolu feilaulau ʻi he kaungā fononga. Tangi ha meesi. Ki ha kelesi. Tau ʻilo mei he konisitūtone ko e Uēsiliana, ko e kakai ʻoku tangi ki ha kelesi. Ko kitautolu ia. Ko e Kalisitiane ʻoku tau tangi ki he meesi ʻa e ʻOtua, fakafetaʻi. Ko ē naʻa ne lilingi he funga e kolosi, sino mo hono taʻataʻa. Ke ke ʻinasi pea u ʻinasi, ʻinasi ai, pea manatuʻi, ʻoua naʻa ngalo siʻi kakai, ke ʻinasi ai e marginalized. Pe kakai ʻoku liʻekina he loto fale e sōsaieti, loto fale e siasi. Fai pē tala e kavenga mo e ngaahi, manatuʻi pē ʻoku ʻi ai e uitou, ʻoku ʻi ai siʻi tamai mate. Manatuʻi pē ʻoku siʻi ʻi ai e angahala, manatuʻi pē ʻoku siʻi ʻi ai e kakai, ʻoku ʻikai ke nau loko atu he lotu, ʻaho atu ki ai, ʻaʻahi ki ai. Manatuʻi ʻa falemahaki, manatuʻi ʻa pilīsone, ʻoua naʻa ngalo ia kitautolu. Manatuʻi he siʻi kakai ko eni. Ke tangi ha meesi ke nau ʻinasi ai. ʻIkai ke ngata ai, veesi 18 ki he veesi 26. Mahuʻinga mālie. Langa mei loto e tui. Ngaohi hotau, hāʻele mai ʻEiki. 4 vahe 3 veesi 20. Tukituki mai, fakaava ho loto. Ke ne hāʻele mai ʻo nofo. Ke langa mei loto ʻetau tui. Langa mei loto ʻetau tauhi lotu. Langa mei meʻa kotoa pē. Ko e meʻa ʻe hoko. Ala pē fefine ki he pā ʻo e kofu ʻo Sīsū, fakamoʻui ʻe heʻene tui. ʻOua te ke manavahē. Langa mei loto ʻetau meʻa kotoa pē. ʻOua, Pea naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku tau taʻefalala ke tui, ke lāngilangi e huafa, huafa fai fakamoʻui, huafa ʻoku ne fakamoʻui ʻa e mate, huafa ʻoku ne tuli ʻa e laumālie ʻuli, ʻa e huafa ʻoku ne fai honau fakamāʻoniʻoni, ʻa e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau ʻinasi he moʻui taʻengata. ʻOku ou tui ʻoku feʻunga lelei pē kiʻi folofola ko eni, fakalotolahi kiate kitautolu, talamonū kiate kimoutolu, te mou malangaʻi e folofola ko eni he Sāpate, tokoni atu pē ʻetau fakamaama mo ʻetau ako Tohi Tapu ko eni, kae ʻumaʻā kimoutolu, tautolu pē kau fanongo, tau ō atu, ka hā e koloa ʻoku teuteu mai ʻe he tangata malanga maʻa kitautolu, kae ʻumaʻā pē kitautolu pē fanongo mai mei tōkanga, mei falehanga, ngātai, mei ʻapi na, mei fē ha feituʻu na ʻoku ke siʻi fokoutua ʻi falemahaki, ʻi ai ha siʻa fokoutua ke tāpuaki mai koe pea fakamonūʻia ai. Moutolu he ʻotu muli, ngaahi ngāueʻanga kotoa pē, siʻomoutolu fononga atu he meʻa lele, lele he loli, ke fanongo mai ke ongo e ako Tohi Tapu ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū. Tau lea pē, tau ō pē mo koe Sīsū. Fai hota maʻu tataki. ʻAho pea mo e pō, tamani ʻoku tau ʻilo ʻa e fononga. Ko e houa foʻou kotoa pē mo e ʻaho foʻou ʻoku tau ʻamanaki ke tau fonongaʻia. Hangē ko e lea fakapilitānia, it's an unknown territory. Ko e fuʻu ʻaho faingataʻa, ko e taimi ia ʻoku ʻikai pē ke tau misiteli tautolu ki ai. Ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku ne ʻilo ʻa e meʻa ka hoko mai. ʻI he miniti ʻe 2, miniti ʻe 3, mo naʻa mo e efiafi na, naʻa mo ʻapongipongi na, ʻikai. ʻUhinga ia ʻetau lotu ke tataki, ʻuhinga ia ʻetau ō pē mo koe Sīsū. Haofaki hotau sino mei he ngaahi faingataʻa, ngaahi fokoutuaʻanga, haofaki hotau ʻatamai mei he ngaahi matelie ʻa māmani, ka ʻa e meʻa tēpū ke haofaki hotau laumālie. Hanga he Laumālie, fakamāfanaʻi hotau laumālie, ke fakataau pē kitautolu, ke tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Tāpuaki kimoutolu pea fakamonūʻia. Tāpuaki e ngaahi loto fale kotoa pē. ʻOtua Māfimafi ke tāpuaki mai folofola ʻoku mau fanongo ai. Kai mo inu mei ai homau laumālie. Tāpuaki mai mo kinautolu kotoa pē fanongo ki he folofola ko eni. Hoko atu ai ʻemau fakanāunau. Tau ō pē mo koe Sīsū pea ke taki kimautolu mei he ʻaho ni ʻo aʻu ki he ʻaho te ke ui kimautolu ke mau maʻu homau kalauni, pea mau maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.